Pamirsa di sejeroning limbakang ayahan toye bersih Majang Krame, Perumda Tirta Amerta Buana TAB Kabupaten Tabanan, nedunang tarif sambungan anyar Majang calon konsumen. Penedunan inucap sampun ngawit kemargiang daweg bulan Januari warsene mangkin. Kasubag Humas Perumda Tirta Amerta Buana Iwayan Agus Wanjaya Mausang, penedunan tarif pemasangan sambungan anyar inucap kantos langkungan 800 tali utawi sawetara 21% saking tarif standar sadurung nyani. Penedunan tarif pasang anyar puniki wantah pinik ka pertama kemargiang oleh Perumda Tirta Amerta Buana Tabanan. Tios mata tujuan ngelimbakang ayahan toya bersih Majang Kramane taler mangde kewentenan pelanggan sayan akeh sepisanan incapang sokongan ring program pemerintah mengurangi penggunaan air tanah melalui pengeboran sumur. Rauhe mangkin kuentenan pelanggan Perumda Tirta Amerta Buana Tabanan kauningin langkungan 6 dasa talian sambungan rumah SR per Januari warsa kali tali 4 Kawawahin taler sinarengan ring panglimbakan ayahan Majang konsumen pai ketandanya taler masti kayang ring pemargi ayahan toya bersih rumasuk nyangre pengrauh galungan miwa kuningan kejantenang aman puni kemawinan Perumda Tirta Amerta Buana Tabanan staterajak maut saha nincapang kualitas kuantitas miwah kontinuitas. Sapisanan taler upaya ngerurut titik kebocoran step test rajak ngelaksanayang pemeliharaan jaringan ngeresikang intak ring sawetara instalasi pengolahan air IPA duen Perumda Tirta Amerta Buana. Sedanturnyane yening wenten kebocoran pipa miwah sanelianan mejanten digelis karo ruang pemargi. Pameka sering libur galungan pai ketandane pacang nyiagayang personel kirang langkung 15 kantos kalida sediri ring sajroning ngicenin penampen pet prade wenten gangguan distribusi air. Ring penedunan inucap saking kaliyutan raweh mangkin dados wanta ayutan rupiah. Bisnis Bali nguningayang.